Cuentos para niños. Por Irene M.L. Hoy presentamos Simón el mono bromista. En lo profundo de la jungla vivía un mono bromista llamado Simón. Simón era conocido por su ingenio y su sentido del humor juguetón, que a menudo lo metía en situaciones hilarantes y divertidas. Un día, mientras se balanceaba de árbol en árbol, Simón se topó con una familia de elefantes que se bañaba en un río cercano. Decidió gastarles una broma jugando a esconderse detrás de los arbustos y hacer ruidos extraños. Los elefantes, confundidos, empezaron a buscar por todos lados, agitando sus trompas y haciendo sonidos divertidos. Simón salió de su escondite y se subió a un árbol para ponerse encima de los elefantes. Sin embargo, Simón no calculó bien su broma y terminó tropezando con una rama y cayendo de cara en el suelo fangoso. Los elefantes, al verlo, no pudieron contener la risa y estallaron en carcajadas, balanceándose de lado a lado y levantando polvo con sus patas enormes. Avergonzado pero sin perder el ánimo, Simón decidió buscar otra manera de divertirse. Avanzó por la jungla, saltando de árbol en árbol, hasta que llegó a un claro donde había una familia de monos jugando a atraparse unos a otros. Con una sonrisa traviesa, Simón decidió unirse al juego y comenzó a perseguir a los demás monos, saltando de un árbol a otro y haciendo muecas divertidas para tratar de atraparlos. Los monos, sorprendidos por la llegada de Simón, comenzaron a correr en todas direcciones, gritando y riendo mientras intentaban escapar de sus brazos extendidos. Sin embargo, la jungla siempre guarda sorpresas. En medio del juego, Simón tropezó con una liana y terminó columpiándose de cabeza en un charco de barro. Los monos, al verlo en esa posición ridícula, no pudieron contener la risa y comenzaron a reírse aún más fuerte, rodando por el suelo y agarrándose el estómago de la risa. Con el rostro cubierto de barro y el ego un poco herido, Simón decidió que era hora de buscar otra forma de divertirse. Se levantó del charco y se sacudió el barro de su cuerpo, decidido a encontrar una nueva aventura que lo hiciera reír. Después de su aventura con los monos, Simón se dirigió hacia el bosque donde vivían los conejos, pequeños y ágiles animales conocidos por su astucia y su amor por las zanahorias. Con una sonrisa traviesa en su rostro, Simón se ocultó entre las hojas y los arbustos, preparándose para sorprender a los conejos con una nueva broma. Con un rápido movimiento, Simón comenzó a imitar el sonido de un gran depredador acechando entre los arbustos, el rugido del león, el silbido del pájaro y el gruñido del oso. Los conejos, al escuchar los extraños sonidos, se detuvieron en seco y aguzaron sus orejas con miedo y preocupación, tratando de identificar la fuente del peligro. Una y otra vez, Simón continuó imitando los sonidos de los depredadores, aumentando el miedo y la ansiedad entre los conejos. Los conejos, temerosos de que un gran depredador estuviera acechando entre los arbustos, comenzaron a moverse nerviosamente, buscando con sus ojos y orejas la fuente del peligro. De repente, un loro que estaba observando a Simón el mono desde la rama de un árbol cercano, fue volando hasta el arbusto donde estaba escondido Simón y empezó a imitar el sonido de los leones que estaba haciendo Simón pocos minutos antes. Simón, con cara de asombro y los ojos abiertos como platos, salió de su escondite y echó a correr hacia donde estaban los conejos, con el loro detrás suya haciendo sonido de leones. Simón tropezó con una rama y acabó por tercera vez en el charco de barro. Los conejos, al ver todo lo sucedido, se revolcaban de la risa. Simón consideró que ya había tenido suficiente baños de barro por un día. Y así, mientras avanzaba por la jungla con una sonrisa en el rostro, Simón se dio cuenta de que la verdadera diversión no estaba en gastar bromas o perseguir a otros, sino en disfrutar de la belleza y la alegría de la vida en la jungla, junto a sus amigos y familiares. Si te ha gustado este cuento, suscríbete a mi canal de YouTube. Así me ayudarás a crear más cuentos como este. Gracias.